Good evening, bekkunore juju, ma hoj piye, bab-bei, ma bon lokkunore. Baluk din olo mane sorsa solette social media-t, hajor bijor indi undi gora dega jatte. Se belai amar jatto hundi jer, hon mukke jer, se belai discussion soler, bidire bidire hoda soler. Mui bohut babi bubai, social media-t bapponge 2022 sonnot hono jonore goba goppi guri, hono jonore hissu je dhoronor 2020-tun dhuri suli age. Last 2 years-ot je dhoronor sola suli age, particularly Hollongi sibottun dhuri. Se atmosphere-an ami create no guribong guri, se dhoronor mui mone, mui individual level-ot siyan bappong. Hintu ecche toma moddhe aji loyongi de olode very emotional, te dukko one, te jiyan nahi sotto age, se sottoan toma moddhe ragebattendi. Te mui hujuli gurim, aro manuj ikkine sojon jurito oyuk sor, aro judi manuj barile mui mo hodagan suru gurim. Dega jatte Hindi di ekkan hoda honde, अत्याचार करने वाले और सहन करने वाले दोनों पापी होते हैं। Tomare judi hono jone ottachar gorette oi, tumi judi se ottacharan judi sehen gorotte oi, tumiyo papi, se dhoronor hoyon. Te senotte amare je dhoronor morally amar image-ani je dhoronor tarnish guribar sadon, sadon noi, hoyek jone, individual manye sibe. Ta propaganda hiyari at peleye. Manuchunore amar jiun nahi iyot sagon, bare bare potton doi. Ground-or sedok hono hobor no pan obol. Tarare Facebook-ot de through-e tara connect on. Ama Arunachalo bamot hi soler, gorot hi soler, sigani hobor pan. Te seyani tarare misguide guri gurai se manuchunore ekkine social media through di hi dhoronor misuse gora jar, siyanotte mui ekkena toma moddhe hoyekkan hoda ragem icche. Te I am very serious, very emotional. Te hette bile emotional, hette more gupponne siyanotte noi. Gelle bille, bille noi, around hille binne obode. Ekjon army saguri bile gore. Se gurobo misguide oi jai. Mo bamma belai balokkani hoda hoye. Likke Facebook-ot. More gubide mui hissu no holung. More jempai hode, more hugure sugure hode hissu no holung. Hintu mo mabo belai je dhoronor likkoj, tore mui map dibar no sang ikkunu. Te mui jidu agoj, sidu tottun tore nigilem hamakkai. Te mui iyan aja ragang, Dharmapur 3 nomborottun dubiri, 3 nombor bile tui thaj, bare bile poji sagori gorossoi. Te tor baba nangan, iyot hobar no hom, to baba nangan lummegi, iben to itto hudu muiyo more call gocchon, mamma dedon. Hintu to mui hoyonge, jibe nahi likke sibere ekkena guri call goccho, so that mui tare dole dale bujei parong para. Future-ot se dhoronor dong nei ham no gore para. Hintu still to jibe nahi se gurobo guppe mo mabo belai hoda hoye, banne banne hoda. Te ebo call no gore. Ek di din aro bacche thim. Tar poredi mui jiyan nahi babong, mo bibege jiyan hoi, se onusare mui tare iye gurim. Te siyan do main agenda an do noi. Particularly jiyan nahi icche mui ebatte toma moddhe olode amar ekjone barettun, ebo hongor mui barettun, tui barettun de. Hette bile barettun, tui manne duor hulune de, hulune de uri manne tui, iye, kirki baine somoccho di manne idu. Esenette barettun hongotte. Tui judi age dori hoi ai, manne gorba dagon debo, gorba no dakke uri, tui judi manne batsar judi hari he dibar se dhoronor judi bebohar gorocche, tore barettun hobak manne. Te senette bare hoi honde siyan tor judi ekkena hissu han gorom oi de oi, doj polla hom bare, baro manuj tui. First-e olode amar 2016 mui Dillit 2001-ottun duri 2018 song ruyong, prai 18 bojor ruyong. Te Delhi atmosphere dole dalai buji pacchong. Closely manuchchun different different manjor loi ham gocchong. Te bojore bojore ek polla, di polla gorot e thiyong. Moddhendi connection an hintu no arang, bile 3 bojor, 4 bojor si gorot no jang, se dhoronor noi. Nitto mui connection elung gorot loi, ground loi. Hintu je dhoronor sristi oye, mondiro belai ekkena hoda hok. Amar Changma Buddhist Society. Hodo dole dalai thedong ami, oron Dillit manuchchun. Hodo suk santi uri thedong. Hi oye 2015 sulot ABMT bile bana puribo. Hono jone bada no goron ABMT bana no puribo de siyan. Bada gocchonne hokke, jekke nahi tui to agenda ye, to manuchchun tui iye guri, to onusare gocchot. Siyot more managing trustee elung. Goda overall more responsibility de jiye siyot. Mo hoj piye bor bei bob, respected mor senior elak, mor relatives elak. Siunore o mui. Tara molloi soge soge hoda no hon, muiyo talloi soge soge hoda hoi no pang. Hette to agenda ye ham gocche di ami. Ikkine se iyan ebo feel gorong mui. Ebo monot age mor. Ama Joyda, Doctor Joyda, aro Benis di. Mo pobo 2017-ot jormo oye, tar poredi ek di majo poredi Benis di mo pobotte ekkan gift nejedi. Sekkene siyan icchu, mondiro issue an ebo hissu iye noi. Nejedi ai, talloi do sekkene amar bohut, taralloi bohut udon bojon elo, gom somporko elo, jekkene help maga jai tara help gocchon. Hintu tar poredi ei dhoronor amar loi mane hucche baje de oye. Ami soge soge mane sasi oi nuari se dhoronor oye. Mor mulle on Jonokpurit elak hoyekjon. Taralloi ami hoda hoi nuari. Se dhoronor manuchchunore judi divide gurile, ami huttu jer amattun baba puribo ikkine. Se sristiyan ikkine ama Arunachalot dega jar. Buddho mondir nange Changma bag gora jiye. Nijo manuchchun bag gora jiyon. To loge ham gocchonde manuchchun tore eri jeyora jiyon doi. Jibe nahi tore buriye sibe loi tui fight gocchos. Te se dhoronor judi tui approach tor judi thaide oi, ugurendi Bhogoban ebo age. Ebo sotto pittibittun lugi no jai. Ekdin sei je ebo, phol ebo, mui aja gorong. Ikkine mui ekkan sas pekkom biye. 30 bojor ham guri gurai bile 94, 94 file loi loi ai Subimolore tui sittun ladi mari murai nigili doj. Facebook-ot hilleyo likkoj dikkong mui siyan. Likkojje tui bile committee loi ham no guribi ar. Tui bile CCRCP jiun nahi tor bidire agedi kolik elakke ham guribar elak, siune to office-ot ham guri no paribak ar. Bhalo, that is your individual, that is your ekkena moddhendi iye oi jeye gara, interruption icche. That is your personal decision. We respect that. But ekkene tui CCRCP edok sodor oye, edok sodor oye, CCRCP president ano lage tor, to under-e ham guriye manjore general secretary ano lage. Se dhoronor iye oye ikkine. Te hette lager amattun do ikkine do doubtful age do. Hette lager. Siyan do bujei de puribo do. Na amare bijibatte lager, na hare bijibatte lager. Se committee bo judi tor lagede oi, DO bo lage, president o lage, general secretary o to iye, to under-e ham gocche, to hodani manye manuj lage. Ami do siyan obar no dibong. Jane obar no dibong. Hette ami suggestion judi dibar mone hole always welcome. Agediyo huyong mui, je dhoronor guri tui ham guri jiyos Changma jadotte, tor credibility agedi bohut elo. I don't think so ikkine credibility agede ar. Pattayo no donan manye. Social media-t hoyekko like, fake ID like guri gura judi tui sigun judi huji thacche oi, ese meri thej. 10-15 bo judi fake ID guri hono jone judi huli hulai judi tore like di donne oi, comment mari donne oi, sigun huji huji, huji thei paribi. Te hintu ground-ot ei ai ekkena secchi. Hi dhoronor guri ham soler. Te arekkan hoda hom be, ikkine edok mane hi honde interested, 30 bojor song nije hoye manuccho ham gocche guri. Ama committee, ama Arunachalo Changma Hajonguno belai. Taratte fight guri icche. Hintu ikkine 30 bojore hi gocche, se development-an mui bujibar sangta. Hi guri pacche te? Hissu revolution ani di pacche nahi? Te ikkine edok ki interested? Sorkare bujibar hoye amar loi bojer. Sorkare dialogue guribar hoye dialogue gorer. Te tor hi problem? That means tui jiyan nahi agedi tore allegation lagiyon, tui bile Changma Hajong Arunachalo issue bo sort out guri dibar no saj, hette bile ATM bon obo. Arunachalo Changma Hajong issue bo bile ekkan ATM. Se dhoronor manuchune huyon. Even idu Arunachalo Changma jiun nahi hiyonde local agon sigune huyon, even ama Changma manye huyon siyani. Tui sunnoj obol 2015 14 ot judi monot tuli thacche oi. Hintu tui siyani kine proof goror? Sorkare issue bo sort out guribar sar. Te tui mui amar jiun nahi Facebook-ot hoda hon iye hon. Ekkan guri question gurim tui. Jibe nahi amattun pundik sedar, se pundikottun ekkena guri pijor goccho. Ama Arunachalo Changmaunor issue sort out-e hi gora jar, hemeri guribong ami? Tar jobab no debo. Hono din dikko ni tumi tomar social media-t bile ama issue bo ei dhoronor sort out guribong guri age, hoye guri? No hoi. Toge siyo. Bek dete hi hi post gocche nai, toge siyo, no heba. Tar live video ani siyo, no heba. Hette bile se dhoronor jane approach no elo. Te honna call gore nai, kena? Te senotte mui ama jiun nahi se se agon manuchune hoyekko different different comment ligon. Tarare ekkena ami hoda hobar. Amattun hi solution age, tarattun ekkena pijor gorana proyojon age. Te senotte aro iyano age, amattun bekkune do saide ek loge ham guriyoni. Te mui Delhi jenei personally office-ot jiyong, gorot jiyong, bhat hadakkon, bhat hiyong. Mor ekkan guri hoda elode. Tor jiyan nahi contribution Arunachalo somajjotte elo, siyan ami bhuli no jebongoi. Hintu tui hi hi suggestion guri paribi, amar torobottun hi hi suggestion to torobottun dibar saj, siyani always di paribong. Ami judi gom hoide oi, ami iye guribong, palan guribong. Hintu ami judi suitable no babi de oi, ami sekkene no guribong. Se dhoronor guri mane ami tare se dhoronor guri huyong. Hintu ikkine judi manuccho jibe nahi unity sebaro no saide oi, amar solution hi age? Mui ama Arunachalot jikko nahi Chakma agon, hono jonore no gobongor. Hette problem an tara noi. Amar jiun nahi social media different different opinion guro, amar satro agon, iye agon, hoyekko sagucche bola agon, songsaro iye hobor no pan, bidire jinis hobor no pan, tarare mui no gobongor. Tara hobor no pan issue an, senotte tara se dhoronor ligodon. More gobodon ole social media t ole noi obo, different different nange iye gotton. Mui tarare no gobongor. Mui gobongotte jibe nahi origin. Agedi jiyan nahi mo hoyekkan statement cancer. Mui hoyonge amonor hiyet judi hono jon judi cancer ole, se hiyean, se iyan daru diye gom guri di pai. Te senette mui hoyonge Hollongi issue bo ikkine cancer o sanye nuye, side ot guri thok. So that jiun nahi amar 65,000 judo Changma agon, se issue bot bohut warning soler, hoda soler, sorkar loi hoda huribo. Hette jiyan nahi Hollongi issue bo do ikkine sub judice oye, court ot lummegoi. Te siyan hi olode, ami mui bile Hollongi manuchunore bile cancer holung. Te se agedi ek sapta mui togade, togade, togade piyonge te, te use gocche de se cancer word-to first-e. 15 dino agedi. Subimole bile Arunachalo Changmanutte cancer. Te hi honde senotte bile te habi hubai pele de, tara bile nigile de sittun. Se cancer an bile habi hubai nigile de. Te se dhoronor manye hi context-e tara jiun nahi hoda hon, tara yani right, manye hole jiun nahi iye, hi honde hoyekko judi iye marile siun wrong, se dhoronor manye ama mujungedi express guribar sandi. Hintu mui ikkine bamongotte, bab belok, tole pori no thebong ar. Bohut oye ottechar. Te Te human rights, human rights guri guri amare hi dhoronor guri mane image-ani tarnish guri dibar sadon, hi dhoronor guri mane hi honde ama bidire Changmaunore jaguluk tuli dibar sadon, organization banei bunai iye guri gurai. Ami siyani tolerate no guribong. Ligi to jiyan. Aro jiyan nahi ekkene relocation-o plan ejer. Bap bhei lok, bekkun suniya bol. Bhogoban Buddho age, dhormoan ebo age, Buddho ebo age. Bap ma duri, puo saba duri, mo ser bujocche puo saba duri somok hangotte. Relocation-o plan ami submit no guri. Na mui hobor pang, na honna submit gocche. Tarare mui challenge gorongor iyot. Jibe nahi ekjon age Delhi bolabo. Nang hone hom aro. Tara ama Victor babu age. Somokke sadok tara puo saba durinei. Live-ot AI. Thekkene te mani me. Bile e dhoronor somokke sadok tara relocation-o belai hobor no pan, se dhoronor hissu plan hoda hoyonne se iye hissu hobor no pan. Somokke sadok dudh ka dudh pani ka pani obo. Dom tele. Mui somokke lungi kine toma moddhe, tarare somok to, that is your responsibility now, tarare dagi dugai somok habana. That is your responsibility now. Kena disturb or, manye call gotton ekkena. Te arekkan hoda hobar sem mui. Hono jone judi 17 tarik 4 nombor judi meeting attend gocchon de oi, 12 jon agon, nangani already age, hoyekko manno record-o gocchon, hone hi hoyon. Siyani timely nigile release gora jebo. Suguri gajor dam jekke nahi 10,000 hoyon bile ducche iyunor. Te hi honde 1000 square kilometer-or jaga se dhoronor proposal, se dhoronor plan gocchon guri already share gocchon tara. Se manuchchunore 4 nombor meeting-anot hi hi elo, honna na elak. Nigilo, hoda ho, tarallo somok habo tarare. Hi hoda oye, relocation-o belai hoda oye ni no oi. Sekkene te dudh ka dudh, pani ka pani. Ikkene hi oye? Ama Changmagunore, jikkunai ami ham gurir, sigunore baje diyai tara iyanno plan-an success guribar sadon. Te mor jiun nahi tara follow up gocche oye. Agedi colleague elak mor. Balukko hoyekjon colleague sindi jiyon ikkine. Tarare ekkena guri hujuli thebo de. Bei, ebo time age bujibar. Ebo time age amar introspect guribatte. Ebo time age amar hi honde jado belai jiyen nahi future ami set guribatte oi siyan babibatte. Relocation agediyo ami ebono no suni. Ebo no sunibong ami, sunibar no sei. Te se dhoronor tumi judi manuchunore judi ekjonne mannye judi tumi hoda, ta hoda dara judi sulibar sode oi, jatto hudu jeba sekkene hobor no peba. Te se belai toma torobottun ekkena introspect gorana dorkar. Threatening hoda. Mor Vice President Nunes, General Secretary Supon, Facebook-ot threatening de jatte. Ikko Debbarma gurore bile baje dede. Tripurattun nigile dibatte. Se mannore ami sanction guri, se mannore ami follow guri. Amar jiyani nahi hi hi age bidire jinit, se bidire jinittani Ingrejidi ligi lugai social media-t dedon ikkini. Dedon noi, dette sibe, ekjone dette, bekkune no dedon. Hintu share gottonne sigun responsible agon ikkini iyot. Te siyo, hono hittun judi ama mannottun judi hono hissu judi oide oi, ek tuppi hele hono jonottun sibe responsible obo. Age dori message ani already ligi toyong mui, screenshot mari toyong mui. Ama Supone, General Secretary of the Student Union, Vice President Nunes Chakma, hono ekjonottun judi tuppi haide oi Tripura te ai, sekkene tui responsible obe. Hette tui huyocche Debbarma guro hare hare bile iye di padiyoj, lage doj, te aro tara address ani hudu dan siyani tui Facebook-ot di doj. Te senotte ei dhoronor mannore judi tumi follow gorotte oi, bap bhei lok, ekkena sagi siyo, honna hone huni lumegoi. Te senotte ami ebong time age, bap bhei lok, Arunachalo Changma jikkune hallo hallo honna honna jurito age. Ama iyegani, heart-ani olode very pure. Ami ode hoda, ede hoda suni suni ole noi. Olo jolo oi. Se olo jolo iyani ebot time age amar. Te hoyekko guro Dillit agonde. Se gurogunore mo under-e ham guri icchon. Se gurogunore ekkene misuse gora jadon. Ikko guro nangan no hom. Je gurobore nahi ami hi honde gom percent peye Udaipur-ottun. Hoda hona, first time hoda hongotte sibe belai. Hoda hona proyojon no elo. Tenga nei henette Chennai jiyede. Guard giri bile guri doi, guard guri doi. Jekkene mui ta percentage-un hobor piyong, mui personally 5 bojoro agedi call gocchonge, hudu agoj guro, hudu agoj bile bei. Te hoide idu. Ar tui lega no puribe, te hoide tenga nei da. Mo hoyekko somajje Vidya Bharatit RSS-ot pocche guro, saguri gocche gurogunore hoyekko loi hoda hoi ai. Ikko group form gocche, Serak guri, Changma nang Serak. Se Serakko loi ami 3 bojor song graduation pore purai, bek horsa pani ami sale sulai, se gurobo ikkine amare gobette. Gubi gubi agede. Te sigunore honna misguide gorer? Amattun ekkena babana dorkar. Te Arunachalo meeting-ot ebatte jiyan nahi mo iyegan iye gocchoj. Ette mui siyot se message iye jiyan nahi screenshot mari mure honna nigilei de. Gom oye nigilei docche, at least hobor piyoj ami oppose guri henette. Hette time-an olode ami doubtful age tui e time-ot ette ejor. Agedi baluk pola dakkong mui. Togorot eneyo dakkong. Even 22 tarik nai 23 tarik message-o diyo dong. Judi e parocche oi, gom obo, 26 tarik amar conference age, debate obo, hoda obo, ekkan solution-ot ami hoda oi pari para. Tui siyan response no doj. Te hille social media ligotte, ami bile Subimol, Jidu, mui, aro Ajoy Mamu nangan likkoj parapang. Ami bile tolloi, hi honde, bujibatte, se iyani bile amar nei. Ami tolloi bile tui mole thik no pacchi ai. Amare mane e dhoronor mane iye, hi honde, tolloi bujibaro mane ami ubiyog iye no di ai. Te senotte tui judi se dhoronor judi babocche oi, gom oye, tui to jiyan nahi hi honde status age siyan noi thak. Ami to bekkunoi pai mili. Jalloi pai mili ami. Gom ok, bojong ok. Map guri manuchunore ami. Hena bani no tei ami. Te hintu still mui hongotte Arunachalor jikko nahi mor bab bei agon, somajje agon. Olo jolo no oyo, please. Olo jolo no oyo, olo jolo ole bohut diddirit puribagoi. Te amar sen nomborottun hoyekko bei agon, somaj sodosye agon, somajje agon. Tarao jodi olo jolo oya onde oi, tarayo ekkena introspect gorana proyojon oye. Hette bab bei lok, tumi hobor no po obol agenda an hi age. Te ekkene do bekkani huli hoi no pacchi, proman di no pacchi. Hintu mui senette huyonge, se relocation-o sobdobo honna anni, hono jone hobor pai nai. Ser pach jonottun judi tumi pijor gorode oi, somok habode oi, dud ka dud, pani ka pani, obo, obo. Iyan pijor guribade, e jiben nahi relocation suguri gajo dam edok huyon ni no hoi. Te tui edok tariyot bile idu huyon ni no hoi. Te hi honde edare bile iyan huyon ni no hoi. Siyani judi pijor gurile gai gai tara hoibak. Posaba duri somok haibade. Hette sobse priyo olode posabagun. De, judi sotto thaide oi, tara siyot baji jei no paribak. Te Arunachalot ebatte oppose gurir hor. Obviously, mui likkong siyan. Hette bile mui intention an gom no pang. Te mui age duriyo dakkong, age hette no ejor, ikkine hette ejor. That is very important. Te ha idu dagine ejor. Honna dagine ejer, siyano very important age. Te senotte mui hombe Arunachalot judi ejotte oi, you are most welcome, but ready to prepare guri ebede. E dhoronor question guribo. Bekkani live thebo, camera thebo, tui siyot jobab di. E dhoronor eyan situation no ok, tui siyot jobab di no paroj. Te senette prepare guri ej, questionnaires ready age, cameraman ready agon amar, live dibatte ready agon. You are most welcome to Arunachal Pradesh, first time. Edok bojor song ham guri ejjot. You have a right to come to Arunachal Pradesh. Te senette ele ekkena gom obo. Te mui jiun nahi age duri hodon, debate gorana proyojon. 30 tarikh odo 26 tarikh ami hi honde APCSU jekke nahi conference oye, siyot debate gocchi ami. Dole dalai balokkani hoda hoi. Bekkune appreciate gocchon, ei dhoronor ona dorkar guri. Te still time fix goro, debate guribatte mui ready agong. Will come with some evidence. Ama against-e judi hono jonor evidence thai de oi, tui proof guri so. Aro je dhoronor guri plan no dogoi, dondoi ai, alleged plan dondoi, dondoi no dondoi siyan poredi proof obo. Hintu dilegoi se plan no mui nigilem. Mui nigilem hoi dilung, nigilem sibe. 1 bojore ok, 2 bojore ok, 3 bojore ok, 4 bojore ok, se plan no hamakkai nigilibo. Mo source mui hamot lagem siyani. Te senotte jekke nahi mui ikkine follow gotton nahi iyunore hombe, se plan no nigilile e dhoronor no ok, tumiyo Arunachal iri jebogoi milinei. Hette manuchunore sekkene dega jebode, ei je iyune manuchune support gocchon nahi iyune iye don noi de. Iyune manuchune iye dhoronor plan don noi de. Te senette future an ekkena bappo. Dole dalai bappo. Hi obo ama Arunachalo Changma unotte. Te ikkine jiyan nahi amar babana proyojon age olode bekkune jada ale dole dalai ham gorana proyojon age. Te hoyekko manye ole noi ikkine e dhoronor bakke moleyo him, selle moleyo him, se dhoronor agon. Te siuno torobottun ekkena sokkun hulana proyojon age. Hette tara babodonde ede moleyo him, ode moleyo him, te muri murai te mui iye gurim. Te se dhoronor ole judi tor iyende se dhoronor judi babona thele siyan gom no obo, mui babong. Te ama torobottun ekkena sittun ugure babana proyojon age. Te bekkun suge santi hoj pabi guri. Te ami hi dhoronor benchmark set guri, that is very important. Ekkene social media-t dega jatte bojjono noi, gurujono noi, goba gobi iye guri. Social media, Facebook hulile mane tar particular se page-an hulile mane se dhoronor iye eje ekkene. Te ami ama gurujonore, bojjonore, ama somaj upcoming generation-ore ami hi sikke dir? That is very important. Te sikke belai ami hissu hoda no hoi. Te aro mui ekkan hoda home, tui Arunachalot sangadik ham gocchos, hi ham gocchos mui do no degong ene. Hissu dege diyo no paribe tui. Hecche office-ot jaga doj, iye daj doj, siyani judo hoda. But thing is that tui practically level-ot hi ham gocchos? Ekkan guri suggestion, judi Arunachalot te ham guribar sacche oi, please come to Arunachal. Ekkan jiyan nahi backward, sobse backward adam age, se adamanore tui adopt gorli. Adopt guri gurai library set up gor, school dole dalai banei dagi, jikko nahi guro schoolot no jande oi, se guronore compulsory schoolot di pada. Honna na guardian une hi honde admission loi di no paronne tenga poje obabe, tarare admission otte encourage gor. Siyani hoide gom iye development o ham. Tui se dhoronor judi guri parocche oi, adam ekkan judi teyar guri parocche oi, mane model of the village judi ama moddhe, Changma moddhe judi iye guri parocche oi, bagiyune inspire ore ebak. Bare saguri gottonne sigun ebak. Tenga bola manuchun ebak, se dhoronor tarao adam adopt gora dhuribak. Ei siyani hoide gom ham. Bana manye gubi, manyore gubi gubi, manyore tiri tiri dini gubi ham gom ham no hoi siyani. Te Arunachalo manuchun jago, Mizoramo manuchun already jakkun, tara hobor pan hare entertain guribong, hare entertain no guribong, hokke entertain guribong, senette amattun no jana dorkar. Te senotte lamba no hone mui mo hodan iyot thum gurim parapang. Te aro judi ele sapta sapta ole noi, ei mui ikkine ejana bahut proyojon oye, hette bile manuchune bej olori thaleyo mane hi honde iye guribak. Aro sorry, ekkan hoi gelungi. Iye huri pelelungoi di. Mo voter ID an card tan noi issue soler. Voter ID card tan noi hi issue soler? Drishyamuni nangan bile Abhaipurot hitte add oye. Te hi honde Drishyamuni bile hi honde M-Pen-ottun. Bab-bei ma-bon lok. Mui ikkine olode Abhaipur 5 nomboro basinda, permanent ghor mor sidu ikkine. Mo bap ma olode iye, M-Pen-ot agon. Te M-Pen-ot jormo oyong, birth certificate M-Pen-ottun, passport o sittun. Te mor birth certificate, iye, jiyan nahi voter ID age, siyan Delhi-t 2013-ottun dhuri nahi 14-ottun dhuri continuously elo. So polla nahi sat polla mui vote gocchong. Municipal corporation-ot, even MLA election-ot, MP election-ot, di polla Lok Sabha election-ot vote gocchong. Hintu siyan ikkine mui hi gocchong, idu jekke nahi permanently shift oyongi, siyan mui e bojor transfer gocchong idu Arunachalot. Dayan Bordumsa iyet. Siyan transfer gurinei manuchchunottun problem ikkine. Mui bile idu noi, iye noi, tara bile case guribak, hi honde, mui bile dole dalai ban, iye, hi honde, rule follow no gorong banade. Are bhai, siber already voter ID card age. Te relevant document, iduo document submit gocche, birth certificate o, voter ID o, residence proof ok. Te hi honde, jiyan nahi hi honde, address proof ok. Te tomar hi issue de? Goro goi na. Ama Changma jigun nahi volunteer agon, gam sudene ham gottone edok din song. Hemeri ikko Changma vote ikko, iye, electoral roll hiyari nangan iye add guri di paribong. Te se manuccho satte hemeri mui delete mari dim. Te se dhoronor approach lare lare je tumi degor obol, bab belok, huban gom, huban banni, siyan toma torobottun ekkena sagi sana dorkar. Andajuri sokatte guri hono jonore follow no guriba, na more follow guriba, moreo follow no goccho, mui siyan tomare hongor. Introspect guriba, mo hamani seba, mannore judi hodaloi dol, tara hoda hoi janonne, sigunno judi se dhoronor follow gurile, je dhoronor Bangladeshot oye, degor do. Rede dine maramari, serbo paccho mora. Odere ode dege no pare, odere ode dege nei. Se situation obo. Se situation-an obatte no dibatte amar jikkun nahi youths agon, sokkun hula puribo ikkini. Bap ma une judi hissu hon no pane tarare bujei de puribo, ami bile santi sei, ami bile ekko loge ham gurinei thebatte sei, ami bile development sei, ami hucche, hucche bajibar no sei, se iyan ama torobottun bujei de puribo. Te je dhoronor guri mane hi honde bap mare iyere goba gobi, ei dhoronor goba gobi mane edok low, ei dhoronor tole pora na oi. Ama torobottun ekkena babana dorkar. Gurogunore ami siyot hi sikke dir? Se social media-an olode jiyan nahi red light honde bo, metro cities tale red light area baba, sanne babong mui ikkini. Se dhoronor iyani. Te ikkini ami siyenottun ama gurogunore upcoming generation hemeri tani anibong, gom podot hemeri degebong, that is very important. Holongi issue bo belai hoda hodon. Holongi issue bo. Ami jiyan nahi recommendation hoyekkani di. Se recommendation ani ami judi didong, se recommendation onusare judi ham guri dang manuchchune, jikko nahi ikkine amar Holongit victims agon, tara balokkani mane hi honde compensation pelakkun, school dole dalai the pallakkun ole. Hintu siyan hi oye? Amar jiyan nahi hi recommendation, so called iye hi honde fact finding report tan. Unintentionally siyan nigilebar siyon. Siyan nigilebar hette siyon, tomare o buje dong mui. Tumi no bujiba. Te siyede ami siyan sign guri gura release guri dong. Release guri gura hi guri dong? Te ta hi gurilun se on the basis of that report. Te siyan hi gurilun? Case file gurilun. Once case file olun, te amiyo mane hi honde se iyet elung lubot elongon investigation-ot, tumi report baniyo. Te ami jiyan nahi record gocche, iye gocche, siyani do amar hissu iye authentic iye nei. Ami do hono hi honde jiun nahi manuchunor hoda hoye. Ami do siyani ama level-e hoda iye likke diye. Ami jiyani nahi sunne siyani. Hintu do evidence in paper do amar no elo siyani, honi? Te jekkene ami siyani proof guri no parilondoi, RR committee-re bile dosi guri no parilondoi, te hi honde court-e hi hulun, Arunachal Pradesh Chakma Student Union-e misguide gocche igunore. Hi hon, iye unore, hi honde manuchunore. Sene te ei dhoronor issue create oye. Te ami siyot dhorat puri logon. Te se dhoronor manuj mane tara babana ene bahut lamba babon. Te ami siyot babi no pari, jiun nahi social media-t iye hoyekko comment toment goron. Te senotte ama torobottun ikkine ei issue bo jibe nahi Holongi issue bo ageo hiyong mui. Hono jon corruption oyede oi, tara sasti pebak, pana dorkar. Aro pebak, hette bile press iye do huyong, iye do huyong. Te hi honde iben press briefing o do huyong. Se press briefing un di din polla se aro gocchon se manuchchune. Wah, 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 PACSU president, you are the best. Tara ekkene amare allegation lagadon, onyo onyo dhoroner allegation. Te ekjone, "Thank you, Guno." Guno muni ligette, "Can you please make us understand about the IHHL?" IHHL. Mui tomare ekkena guri hong. December 2021, 23 tarik elode last date. Across India, Swachh Bharat Abhiyane best district iye guribatte online voting iye gocche. Siyan goda bana Arunachalot noi, goda oi country-t oye. Te siyot olode online voting-ot Arunachalo bidire Changlangan top-ot rageye. Mane Swachh Bharat Abhiyano survey dai. Tawangan second rageye parapang. Te Tejugan rageye se poredi. Siyan je website-ot sei pariba tumi. Te se poredi ikkine sorkare hi sar? Ground-ot Manuchune do balukkune likkon obol, Sangalagan best, Sangalangot aguni sal age, toilet age, dole dala iye age. Te physically ekkene survey team-o visit guribogoi, gecche guri toilet age ni nei. Te senotte mui jiyan nahi babong, state government-e aro central government-e jar ar nei, tarar se already survey lummegoi, detail lummegoi, sigunore manuchunore te ekkene tara tenga as a installment dibak. Te jiyon nahi dega jiye survey gotton, iye gotton, mui ekkan ori babim be. Siyot hi makkonne Aadhaar card, Aadhaar number bo, te aro hi honde bank account detail lo. Hoijon mannor idu Arunachalot gas cylinder agon? Prai bekkunor agon gas cylinder. Te gas cylinder bot ami hi hi di de? Aadhaar number di, aro account number o di, oni? Te se account number un, Aadhaar number un judi sorkare sedo, ek click-e te nigile pailun. SP jikkun nahi gas cylinder iye agon, hi honde, Indane Tindane agon, tarare hodo honna na consumer agon, tara bank detail, account detail, mane iye account number siyani detail di pade sa. Pelakkun tara, obviously pelakkun. Te ami ikkine sorkare hi magette siyot bank account detail, jiyan nahi format share gocchon, refugee guri lega age. Siyan do format, siyan do local level-ot hi dhoronor guri baneyon siyan do tara hoda. Hintu but thing is that jiyan nahi ami o format-tan judi sede oi, national iye center-ottun jiyan nahi form iye age, siyot dole dale section wise lega jiye. Aro bekkunottun do hono no padon, no magodon. Ekjonottun guri magodonde head of the family, jibe nahi aguni sal nei, te mane tenga pebo guri. Te siyot tolendi E part, iye, form number, first form-anot E column-ot agede. Jibe nahi officer age sibe undertake gorette mane iyotte, jiyan nahi ugurendi mane hi hi document submit gocchon, siyani through mui check gocchong, te tarare first installment release gora ok guri. Te ami siyan loi mane e dhoronor bhoyonkor mane dora duri iye gora guri, iye gora guri iye gotton manuchune ekkene. Te siyaniyo mane iye. Te mui siyan ekkene tomare no home. Tumi judi guribar no sode no goccho, iyan mo hoda, personal hoda hongotte mui. Aro no hoyo ibile Drishyamuni census-an iye honde, iye gorer. Hobak manuchune hoi ekko habi ubai bili clip ani habi ubai. Iye hi honde political party sune bo thande. Ekkana indi clip jore dibak, undi ekkana jore dibak, se dhoronor manujo nigillon ikkini. Te sigun gotton ikkini. Tara guribak iyani. Te senotte se manuchuno hodar sunno, suni sunai. Tumi judi guribar sode oi, you have own, iye, hi honde, babana tomar iye age. Te tumi siyan buji bujai goccho. Te mui jigun nahi mottun pijor ucchon, ontore pijor ucchon. Mui do sigun ek dijonore hare hare hoyong. Mui tumi honge, tumi judi gom babode guri pariba, hintu mui siyot hissu mane iye no degong. Te siyan olode mor point of view. Te ekjone ligette Anando Chakma, relocation gorana bile bahut proyojon age. Ta relocation guribar ole proyojon judi thele, beilok tui jebe di ai, ami do no jebong relocation, ami jidu agi sidu thebong. Te hoda lamba no gurinei, mui idu mo hodagan thum gurim, te arekkan guri huju guri, hujuli guri mo bab beilokkunore. Debate guri pariba, dole dala valid hoda hoi pariba, hintu goba gobi banne hoda hoi no goccho, comment maramari no goccho, te hanani urong urong goccho ekkena, hone hi hor, hone hi motive gorer. Te Arunachalottun subi mole hono manuccho Changmaun biji no hebogoi, Drishyamuni-o biji no hebogoi, Ajoy Sene-o biji no hebogoi, Mohendro Chakma-yo no hebogoi, aro onyo onyo organization hettuniyo no hebogoi. Siyan likhi ragiyo. Dhonnobad. Hintu judo manuchunor siyan doubtful age.